Posna klin čorba. Sastojci za posnu klin čorbu: glavica crvenog luka, malo ulja, kašika brašna, 1-2 veze peršuna, 1 le buljona od povrća, 1-2 kašičice aleve paprike, krutoni, so, biber. Posna klin čorba se priprema na sledeći način: propržite na ulju glavicu sitno iseckanog crvenog luka pa dodajte brašno. Kada se sve dobro uprži, dodajte alevu papriku, sipajte vruću vodu ili buljon, posolite, pobiberite i kuvajte oko pola sata. Pre služenja u tanjire stavite kockice proprženog hleba, krutone. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.